무슨 소리 나 봤는데? 응. 저도 그때도 알아. 오늘? 아, 니오나트 시시나가라. I can't adult today. 누군룩 아르간 디일임 듯. 와. 이키시 온데 알듬. 온데 알듬. 어데 장아 줄가. 알겠는데? 오마이갓 나가라. Натын сөйра деген мені деген еші. Ешесі ұжы? Бесі ма? Бесі. Жаңа жылға жема бесі күнге қалды. Бесі қалды. Бесі қалды ма? Сен де мен күлді апсың? Сен мен күлді апсың? Не? Нормально. Қызыла деймін сәп. Чөр. Мөші. Налар де бар. Мәрді бар екен, мәрді бар екен. Не, картасын. Картасын ба? Қосы жүйелі қосын. Кесегін ашықтығы енді. Енді қайда барамыз деп. Еш күсіп тұрмыз. Косметика келдік. Шоппинг жасап шықтығы енді үйге баратырмыз. Мына киімдер алдым. Үйе батам мынандай. Хэрри Поттер. Сосын Аводаға алдым. Новый годқа. Потом. Ручка. И фиксатор қасқа. Бивен сабы. И вот қапты сонда алдым. И потом чехол. Где мы? Бүгін влогтың нешінші күні? Білмеймін. Көп күндік влог болды. Пока, Андрей. Мен тұрттым, мен түрек тәңіз. Давай. Ал тияр, сосын түшті сентяға келдің. Кырылға біз. Тез ай, ма? Мен тек Хэрри Поттерға басым өтетін. Шарфы лап келді. Бүйкенде. Бүйе маң ба? Маң ба? Сен? Donde va? Ты где одим я? Не одим. Но. Вот одим. Хэрри Поттер туралы сөйлеп естір алдық па? Жаман мына. Хэрри Поттердің тұрсынан растығам, растықап. Сұлай стақан әдемін. Аға деймін, мама. Үйден алар әдемін. Аға деймін. Сөйкеп тұрсын көмеген. А? Кешке көпейін болсайды. Аня қағы аралық мағырында кетті өзіп. Әке сен түрі еріп. Такқа қарайық да, такқа барды күстің саған. Кассыға бара жатырмаңыз. Бұрсы бюджеттері қарайықшы. Үйшір. Бюджеттері аларды қарайықтар. Мен алдында осында еттар алдам. Қайсын алдам. Көпті.
сен бала кезде мынандай бар едің ғой. Иә? Құтты қап тұр. Шайдан шықтық. Песка, айкелдік. Осындай подарка алам Нұрайға. Туш. Тушы жоғайды оны. Ол косметика ақша бермейді, білем ол. Кімге береді тек. И андай блестер алу керек. Карандаш. Шықтық. Жүріп бара тұрмыз үйге қарай. Зонтигіңізді алып қолымызға. Эй, сюда түсі үйрош, мен любимый жерім. И ана жерде автотеркалар көрмейді. Эй, егендік енді. Пока дейміз ән, пока дейм. Келесігін бұйырса, жалғастырамыз. Жасарма, неап беретіндеріңізді білмей жүрсеңдер. Сендерге... Бізге арнайы қадар берді қойған. Иә, достар. Бізге маған сақ қойған. Мынаны маған сақ қойған. Ішінен ондай бар тұрын дейсі ғой. Маған сақ қойған маған. Достар, ма, не екенін білмей жүрсеңдер, бұл деген ана суға түскен кезде арқан бүйтіп жатсы ғой. Сондай ғой ол деген. Одан жүрмендер оқыған қатын деп дейсі ғой. Жолбарыс шолауын да? Құды? Жолбарыс кей атырауын? Маңыз шаман не жолбарыстар? Жолбарыс көлі? Е, барыс. Барыс кей атыр. Тигр сияқты жүреген да, достар. 2022 жол. Тигр көлік деп бі? Let it snow. Мұна я? Мұнаш. Динозавр. Заман жақсы көреді динозаврларды. Не екен? Мына мультфильмін қарадың ба? No. Age of Dinosaur. No. Мына жер? Қай жер? Марвин. Келіңіздер. Вот енді картонға қарап жатырмыз. Бізден вообще мына аяғымыз ауыратыр еді. Біз негізінде денеден қалып қалған адамдармыз біз. Аяғымыз ауырып, секіріп. Степеня түсті одан кейін, сізді аяғымыз жақсы болып кетті. Мұндай алатын болдым, Михарға. Қалай деймін ма? Кемпір. Жақсы қолымыз. Екі подарка алдық. Сәлем достар, бүгін влог пен 5-ші күні. 5-ші күн дей берейік. 4 деді. Просто подарканың қалған бір адам қалды, соны подаркасын тамамдауға деп отыр. Соны подаркасын алуға болатын. Жаңағы тойламаймыз. Болмайды мұсылмандар айтты. Айта. Подаркалерді алдым. Нұрайға. Нұрфарға деп. Диска и тағы біреуге подарка алдым. Толстовка алдым әдемі. Кейін көрсететін боламын. Енді осы ағы деп бүгін базарға барамыз. Окей. Әдемі болып тұрмын ба? Базарға келдік. Осылар маған жіберді кейін. Базарды көрсетіңдер. Міне, мына болды.
мамама подарка бір Милка мен $50 алып бердім. Сәлем достар. Маған Нильфар есімді подарка берді. Ішінде кепка, ой, қазір. Көп кепка. Носки бар, компит. И потом сумка бар. Осылай. Все. Кирка едік. Сол. И қыдырып келдік, и потом райға подарку мүмкінен кейдерін. Адам көп. Қалайсыңдар? Сәлем. Ау, ура! Енді рахметтің бе? Бір құшақта рахмет айтты. Oh my gosh! Білесіңдер ма, айтқан бір шашты. Күкі! Сәлем, күшті! Качыда алып жатырмыз. Нильфар ана жерде күтіп тұр. Шаман аяз қатып қалды. Қолым қатып қалды. Енді басқа влогта кездескенше давайте деп қойыңдар. Давайте. Пока.